Sebelah situ ibu, di meja. Sebelah situ. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel podcast Benang Merah. Kesempatan kali ini Mimin mampir di salah satu lapak es puter yang ada di sekitaran Singosaren Matahari. Namanya es puter Apollo. Usaha es puter milik Mas Sis ini dimulai sejak tahun 2020. Selama 4 tahun ini, es puter Apollo sudah membuka 3 lapak. Pertama di Car Free Day Solo ada 2 lapak, dan yang salah satunya lagi ada di Singosaren ini. Es puter Apollo Singosaren buka setiap Jumat dan Sabtu jam 5 sore hingga 10 malam. Di sini es puternya juga tersedia beraneka ragam rasa. Ada stroberi, durian, vanila, hingga kelapa. Seperti apa keseruannya? Selamat menyaksikan. Biaya Rupiah Jumat berkah ya dari es puter Apollo. Ini disebutnya di sebelah selatan ada. Mari Pak Bu, masih ada sisa kuota untuk es puter gratisnya. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Jumat berkah dari es puter Apollo. Mari silakan, ada vanila, strawberry, ada durian. Monggo, masih ada kuota. Suka kualak banget dicek. Mau. Halo, perkenalkan nama saya Mas Sis. Usaha es puter Apollo ini dari tahun 2000-an. Kita merintis dari tahun 2000. Jadi kita ada stand di Car Free Day, ada 2 tempat. Sama yang di Katsu ini nanti di hari Jumat sama Sabtu sehabis Lebaran. Kalau selama bulan puasa ini setiap hari di Katsu dari pukul jam 5 sampai jam 10 malam. Untuk di Car Free Day kita ada baru 2 gerobak, jadi ada di depan Hotel Dana, seberangnya, jadi seberang Hotel Dana, dan satu lagi di depan Starbucks. Kalau yang lokasi ini di depan Matahari Singosaren di koridornya, jadi di Jalan Gatot Subroto. Dalam rangka Jumat Berkah, jadi kita bagi-bagi takjil dulu. Tadi ada 100 cup es puter. Itu ada berbagai macam rasa, dari stroberi, durian,
tanpa vanila. Harapan ke depan es puter Apollo bisa lebih berkembang, lebih diminati masyarakat karena rasanya juga kita menjaga kualitas rasanya juga biar supaya pelanggan puas dan pasti balik lagi. Itu yang saya harapkan. Silahkan langsung ke lokasi aja dan rasakan, pasti akan ketagihan. Terima kasih. Nah, Sama-sama. itu tadi teman-teman. Terima kasih telah menonton video-video kami. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Dan jumpa lagi di video-video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.